have. But let me just recap few of the things that I have put on the table. But this is what I want ukuthi sihambe nayo as a standard. And that is to say that ukukholwa, faith, is an all-time principle. Umgomo, which is a requirement and a standard and a lifestyle in the Old Testament. Umgomo, which is a requirement and a standard and a lifestyle in the New Testament. Both testaments agrees upon this principle called faith. So we are establishing that based on the book of Romans and Habakkuk, where the Bible says the just shall live by faith. It's a way of life. Indlela yokuphila, siphila ngokukholwa. And I will always re-emphasize that before faith is a reactional tool, is a lifestyle. Kungakabi indlela yokuphendula ezimweni. The first thing is that faith is a lifestyle, indlela yokuphila. Now, when we spoke last Tuesday, there are three things that I've said, and I'll get to the business of the day. It was according to the book of Hebrews, chapter number 11, where I've made a clear emphasis and said to you, this principle of faith, we are not testing it. Asiyizami, it is working. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini esebenzayo, which has been found to be working, iyona lesi phezu kwayo kuthiwa i-faith. It is given unto us after it has been tested. Incwadi yamaHebheru chapter number 1, chapter number 11 yonke isitshela izindaba zabantu whom through them faith was tested. And bonke lithi iBhayibheli they obtain a good result. Amanye ama-translation athi they obtain a good testimony. Kusho ngamanye amazwi kwafunyaniswa ukuthi bonke who acted on this principle, it worked good for them. So that's the first thing you must know that I've said last Tuesday, that masiza kule nto yethu yasokholweni, ukholo umgomo osebenzayo. It has been tested and be found to be working. Wasithi wathathani, sithatha into engasazayo kwi-standard noma ubani who applies faith, faith will work for you. And then the second thing I've said to you is that it has a system of coming. It comes by hearing, and hearing the word of God. Uma uzwa izwi lenkosi, ukukholwa kuyeza la. Izwi liza li-packed with faith. You hear the word and faith. Wezwa izwi, ukukholwa, wezwa uzwi, kumele nje wafika izwi okwazi nokukholwa sekulapho kuwena. There is no way that you can hear the word and do not believe. Noma iliphi ilizwi olizwayo, wake walizwa izwi, ozoyikholwa ilonto noma ukaze wayibona, kodwa ngoba sekufike ukholo lufike in a form of a word, then you're going to believe that. So I was just saying to you that these are the things that you must understand. And the last thing I've said to you is that it is through faith that you are able to place a demand. Ubungako bokholo lwakho, ubungako bokholo lwakho ilona oluwenza ukwazi to place a demand. Kusho ukuthi kunento ofanele ube uyikholiwe ongakwazi ukuthi on the basis of what you have believed, then you can place a demand. So iphusha ngokuthi vese so uyikholiwe ngoba uyibonile emazwini, uyizwile emazwini lento iyenzakala, wakholwa uNkulunkulu nje, wakholwa uNkulunkulu ukwazi ukwenza lokho. Those two things becomes the pillars of your faith. Uma usubona ukuthi uNkulunkulu ubani, wabona ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwenzani, on the basis of the two things, then you are able to place a demand. Ngeke ufake i-demand unless there is a revelation that you have found. Fanele kube khona isambulo sezwi ositholile. Leso sambulo sezwi bese sikunikeza isizathu of placing a demand to that which the word of God says, bese ukholo luthi ungavumi le reality ingamanifest into your life. This you must know. Ukukholwa beke uma yizwe walibona, walikholwa, ukukholwa ukuthi ungagcini lapho, uthi yiba njalo. Ukukholwa kuyanqaba ukuthi ilizwi ulizwe kodwa ungabi njengoba lisho. Kuyanqaba ukuthi ilizwi ulizwe kodwa ungabi nalokho elithi unakho. That's where it is important for you to live by faith, because ukukholwa kuzobe nesiqiniseko ukuthi everything that is written here, which is the word of God, you take ownership of it. You become what it says, you have what it says. Ngeke ube nalokho unless kukhona ukholo that is placing a demand ukuthi ngoba kanti uthe uzokwenza lokhu, akwenzeke nakimi, ngoba uthe lokhu uyikho, akabe njalo even into my life. So that is where I ended. Session yethu, I want to take it further namhlanje. Ngithi let's go to the book of Second amaThessalonika esibili, chapter number 1. I'm going to read just one verse for you. Hey, mind readers, Second Thessalonians chapter number 1, I'm reading just one verse. Lifundeka kanje, verses number 3: "We ought always to thank God," this is Paul writing kuleli bandla, "for you, brothers, and rightly so, because your faith is growing more and more, and the love of every one of you has for each other, it is ever increasing." Now this is what Paul says. Sorry for that. This is what Paul is saying. Paul is saying to this church, kukhona into engifuna ngibonga uNkulunkulu ngayo. Into engiyibongayo ukuthi ukholo lwenu luyakhula, your faith grows. This is what I want you to understand. Ukukholwa, faith, akuma endaweni eyodwa, kuyakhula. There is a room for faith to grow. There is a room for faith to grow. You must never allow to have faith in the same standard. You must never allow yourself to have faith in the same level. Can I have the other mic? I think it's there. Praise the Lord. We just have to change this mic, bazalwane. Lesihloko sinamandla kakhulu. Manje I know that yes. I think there's a challenge with this mic. Sizawushumayela, bazalwane, ngakhathazeki. Fose fose. Kade siyivulwa kuwefa. Amen. Praise the Lord. This is what I want to come. Sorry about that. This is what I want you to understand, is that your faith grows. Ukholo lwakhiwe ngendlela yokuthi liyakhula. Alumi ndawonye. Ukholo alumi ndawonye. There's no way yokuthi ukholo lwakho, njengoba wamukela uJesu, as you have been attending church, as you've been studying the word of God, as you have been praying, as you've been loving God, attending service, hearing the word of God, that your faith could remain in the same position. Akunakwenzeka ukuthi ukholo lwakho lume endaweni eyodwa. Make wakholwa, ukholo lwakho shift to another level. Make wakholwa, ukholo lwakho liyasuka kuye kwelinye izinga. The moment you believe, then your faith has shifted to another dimension. So ukhuphukele kwenye indawo. Awukwazi ukuthi ube sokholweni kodwa ukholo lwakho lube sendaweni eyodwa. Ungavumi ukuba nokholo olumile. I'm going to tell you why. Zonke izinto, faith is a currency of the kingdom of God. Sithenga ngalo ukholo. Sithenga ngalo ukholo. Embusweni kaNkulunkulu sithenga ngalo ukholo. You place whatsoever you believe, you shall have. Lokho okukholwayo ukukho uzoba nakho. Shuthi ukholo indlela yethu yokuthenga in the kingdom of God. Now look at here. I'm going to simplify this one. Zonke izinto ezisesitolo, their prices as azo are attached to i-value yazo. Isinkwa asibizi njengempuphu. Yeah, this you must understand. Mawufuna impuphu 10 kg wenyala, you must come with something to R70. Mawufuna isinkwa, you must come with R10 to R15. So I'm just saying that ufuna ukholo lwakho lukhule so that awuhlali kwi-level eyodwa yoku exchange i-currency of the kingdom. I wish you could understand that one. You must grow your faith so that ungazi uba ne-limitation yokuthi ukholo lwakho lukwazi ukukwenzela ezinye izinto ugcine lapho kuze kuyobuya uJesu. Fanele ukholo lwakho lukhule uma selikwazi ukukwenzela lokhu, ulwandise luze kwenye dimension, ukwazi ukwenza nongaphezulu kwalokho kokwenza. Uma kade uphathwa ikhanda, uthandazela, ukholo lwakho lukhulu, uphathwe ikhanda, uzithandazele wena. When you grow, your faith has grown. Ukuqhubeka kuqhubeka. You must never allow yourself ukuthi ube nokholo olumile olungakhuli. Uthi uMpostoli Paul kule bandla lasebaseThesalonika uthi nayi into engiyibonga ngayo ukuthi ukholo lwenu luyakhula njalo njalo. You as a child of God, you must allow a room for your faith to grow. You must grow. It's your responsibility. There's no magic, there's no miracle. Ukholo lukhuliswa wena. We know that as according to the book of Romans chapter 10 verses number 17, that faith cometh by hearing. A good translation it, faith cometh by continuously hearing the word of God. Ukulizwa njalo njalo izwi lenkosi ukukhulisa ukholo. There's no way that uzwe izwi ukholo lwakho lusale in the same level. The continuous hearing of the word of God yenza ukholo lwakho lukhule. I'm going to show you that uma levels of faith are not the same. Kwafika amadoda amabili kuJesu efika ngecase ecishe ifana. Omunye uthi kwami inceku iyagula, omunye uthi kwami ingane iyagula. So bobabili abantu abagula basemakhaya. Uthi omunye kuJesu, Nkosi, ngicela uthandazele ingane yami. UJesu uthi kulungile, asambe sekuyona. Uthi lo ungezi, thumela izwi. Yabona, wathi uJesu ukukholwa ongaka angizange ngakubona. Wamangazwa ilevel yefaith yalo baba ukuthi uma ingane yakhe igula kufanele ngiyoyibeka izandla. Uthi yena ngingezi, angithumele izwi. Le demand ayiplaceayo lo baba equivalent to the level of his faith. Ufika omunye uthi ingane yami iyagula, phuthuma ingaze ife, ozuzoyibeka izandla. Ufuna ukuhamba noJesu, omunye wafuna uJesu athumele izwi. Abantu ababili, same situation, but their level of buying currency is not the same. So I'm saying to you, grow your faith. Ufuna ukukhulisa ukholo lwakho uze uthole impendulo ngendlela engafani yabanye, ezofana neyakho, because you are able to place a demand. Noma imeko ingavumi, noma imeko ingavumi, kodwa uma ukholo lwakho lukhulile luvumisa isimo. Obuza uJesu watshela omunye umama wathi, mama, angakabi isikhathi sabantu bangaphandle, kuseyisikhathi sendlu kaIsrael, ngithunywe kubantwana bekwasho ukuthi lo mama usekholiwe, usene buying power ebizwa kuthiwa ukholo, i-currency of the kingdom of God. Wathi uJesu uthi kuyena, hayi man mama, ngiphethe isinkwa sabantwana la, kulungile ngithatha isinkwa sabantwana esinikeza izinja. Kwasho ukuthi lo mama nalapho usafika ngokwamandla okuthenga asembusweni wasezulwini ethiwa ukholo. Wathi lo mama, hayi, nabantwana badla imvuthuluka ewe etafuleni, nezinja zidla imvuthuluka ewe etafuleni. Lo mama kwasho ukuthi amandla akhe okuthenga wavimbeki. That's what we call faith, when you have belief and your faith has grown where it can force a way nala indlela ingabonakali khona, kodwa ukholo luyakhe indlela. Bantwana basekhaya, let me just say to you, it depends to the level of your faith. How much have you invested in your faith to deal with the issues of life? I'm convinced it was another dimension of faith when Joshua looked to the sun and said to the sun, Langa yima, langa. It's another dimension. Kusho ukuthi uJoshua had grown his faith. Sengiyabona ukuthi why nje uma iqala indlela yakhe uNkulunkulu aphinde ambuyisele kule system, athi le ncwadi yomthetho ingasuki omlomeni wakho, wozidla ngayo imini nobusuku, uqaphela ukwenza njengoba kulotshwe. Kusho ukuthi vese uJobe ube nobudlelwane nale ncwadi yomthetho. uJobe, uJoshua ubenobudlelwane nale ncwadi yomthetho eyavele yamnikeza a personal revelation ukuthi naleli langa noma amadlebe lingenawo, kodwa uma ungakhuluma nawo kungaba njengoba ushilo. It's a level of faith. If you grow your faith, kuyovuleka indlela kahlongasile. If you grow your faith, impendulo ethi qha ngeke uzoyithatha, ngisho sowuthuliswa abantu bethi yeka lento esho, uyahlanya, into enje ayikazi yenzeka, uzomemeza ngenkani ukuze impumputhe yathi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Ngizwa kuthiwa bathi abantu, hayi bo, musumemeza wena, kameyezwa kanje. Bese ithi iBhayibheli waphakamisa ivolume. Akusiyena i-buying power leyo, kholo lwakhe selikhulile. When your faith has grown, you have no limitations, you have no boundaries. Awuvimbeki noma ngabe sekukhuluma yena umsindisi athi lesinkwa. Abantwana, ukholo lufaka isandla kuphenduke izinto. Uma uke wakholwa, you must expect a miracle. Washo njalo uJesu ekhuluma noMaria benoMartha, athi angishongo into imani ikholwa nizobona inkazimulo. Ngamanye amazwi, uma ke wakholwa, khona itunnel oyivulayo, khona i-dimension ongena kuyona, khona i-atmosphere oyenze yenzakalele around you. Therefore grow your faith. Ungabe umzalwane onokholo lime endaweni eyodwa olungakhuli njalo njalo. Wena uzobeka izandla njalo, wena uzobe wangena edressini yabantu abacela imithandazo njalo, wena usedressini ye-altar call yabantu abazothandazelwa, abazothwalisa imithwalo. It's good because the Bible says asithwalisane, kodwa eminye imithwalo sekufanele ithi mayize uvele uhleke because your faith, your buying powers. Now I'm saying to you as a child of God, grow your faith by continuously hearing the word of God. Ukuzwa njalo. This is what I've said ensukwini ezidlule, ngathi mina the problem we have, we think that iBhayibheli ithuluzi lokusikhonzisa, kanti ithuluzi lokuphila. You must take this word uthi lokho kwami ukuphila kuzoba njengoba kubhaliwe, ngizoba yilokho okushiwo la, ngizoba nalokho okushiwo la. That's what we call faith. Uma ukhulisa ukholo lwakho, bazothi bedinga imali, wena uma ekholweni, kumele ukholo lube impendulo la imali ingesona impendulo. Bazothi badinga i-connection, wena uma ekukholweni. Bazokuthola sowungaphakathi, bakubuza ukuthi ungene kanjani, uthi nami angazi, ngisuke ngakholwa nje ukuthi with God all things are possible. Grow your faith so that every confession you are making akusiwona umlolozelo owuthole eBhayibhelini, akusiwona umlolozelo ozwe ngomshumayeli, akusiwona umlolozelo ozwe esontweni, but it is your faith expressing itself. Oh Lord Jesus Christ, ukholo lwakho luzi express with confession, with biblical confession, ngoba so uyazi ukuthi kulotshwe lokho, kulotshiwe kungaphakathi kuwe lokho kulotshiwe, uyakholwa ngenxa yokuthi usukholiwe, bese ukholo lungavumi ukuthula. Yes, according to 2 Corinthians, I think chapter 4 verse 13, lithi because we have the same spirit, lo moya wokholo sinawo nathi, ngakho ke sakholwa, therefore siyakhuluma. Manje ukukhulunyiswa yini? Awukhulunyiswa ukuthi uzwe kushiwo, wakhulunyiswa ukuthi ingoba ukubone kubhalwe eBhayibhelini, ukhulunyiswa ukuthi lokhu kubhalwe eBhayibhelini ukholiwe. There's faith in you eforsa indlela. Noma ufuna ukuthula, kuthule ngoba usosuke wakholwa. You can never, une buying power, uthule, awuvinjwa, awuvimbeki, noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, kune force la kuwena ngoba ukhulisa ukholo lwakho. You will see explosion into your life. So that's the first thing that I want you to understand, you as a child of God. Don't let me help you. Akusiyona yonke isermon ofanele ukuthi ubusekile kuyona, but your life hasn't changed. Every word that has been spoken to your life, it must malibe nomthelela wokuguquka kwempilo yakho in your level of faith. Uzothi ngakholwa, ngathi kuyela ngaphezulu, manje kwenzeke kanjani? Sengisuke ngathola izwi, kwenzeka i-deposit of faith into my life. Njalo uma uthola izwi, akwenzeke deposit of faith into your life. Umama owafika kuyena, abantu bamxoxele anandaba, 12 years anenkinga yomopho, isho njalo imibhalo, 12 years anenkinga yalomopho omphethe, 12 years anenkinga. Bamtshela yonke le minyaka kade etshela ukuthi uzofa, yonke le minyaka kade odokotela bahluleka, yonke le minyaka bese kuphelelwe izinsiza, kodwa mhlazane ezwe ngoJesu, kwenzeka i-deposit of faith, yadlula imali, yadlula every report ebikhona endlini. Ne-faith yaforsa. Oh, wezwakala esithi uma ngingambona uJesu, ngathinta umphetho wengubo yakhe, I know I shall be well. Ulungisa le confession ivelaphi? Kule deposit yezwi engena ngakuyena, ya enhance buying power ye system of the kingdom of God, which is faith. Yathi mesiningi faith, wezakala enza confession ukuthi make ngambona uJesu, ngamthinta ingubo yakhe yomphetho, I know I shall be. Ayikaze ifaith yande kuwena uqhubeke uthule because you have buying power. Wobona umuntu enemali ave boss because kukhona iya amplifyeka ngaphakathi. Uma ukholo lungena ngaphakathi kuwena, you see answers. Uma bonke bethi akwenzeki, ubona kwenzeka. Uma bethi akudluleki, ubona kuvuleka indlela because you have buying power of the kingdom, of the system of the kingdom called faith. Manje yenza nje, make it a point that now and again you make a deposit. Now and again you make a deposit. Now and again you make a deposit. And we will know mhlazana uvula umlomo ukuthi how much deposit you have made. We will know mhlazane uvula umlomo ukuthi how much deposit you have made. So that's my first point today. Kungisuke ngafutha sengathi ngibusayile mlapho. Kodwa bengenzela nje ukuthi just to make an emphasis. Wemlapho, right, mnganami? Ngizwe ngafuthiswa kwakho ngabo ilento kodwa sishumana nawe izolo, manje ungithelela ngalento yakho, ngiyasikhuza ngegama lika Jesu. Ngiyasikhuza, my friend. Angifuni ukuvuthe njengawe. Now I'm just saying to you, you as a child of God, this you must know. This you must know. Grow your faith. It's the first point. The second point, this is what you must know. Your faith is your ability to stand. Wazi ukuma kanjani umiswa ukholo. Let's go to the book of 2 Corinthians chapter number 5. Umlambo ngimkhuzile izolo. Ngimkhuzile kade sishumayela naye izolo. Ngamkhuza nami uzongivuthisa. Maye lento yakho ngithelele ngayo. 2 Corinthians chapter number 1 verses number 5. I'm going to read first one. What did I say? 2 Corinthians chapter number 1 verses number 24. Listen to the verse. Let me read it from the NIV translation. Oh, the Lord is good. Grow your faith. Nasekhaya indlela izoba lula. Khulisa ukholo lwakho. Khulisa ukholo lwakho. 2 Corinthians chapter number 1, I'm reading verses number 24. Listen to this verse. But that does not mean we want to tell you exactly how to put your faith into practice. We want you to work together with you, so you will be full of joy, and you will stand firm in faith. Uthi uMpostoli Paul to this church, uyabona njengoba sinifundisa lento yokholo, ayingoba sifuna ukudictate your way of living, kodwa sifuna nime niqinile okholweni. Usho namamazi okholweni ila kumeka khona. Ukholo is your ability to stand. When you are in faith, uyameka uma uqine, uma uqine, uma uqine. Uyambona lo mkhulu Abraham wabanye uNkulunkulu wathi ke ngizothola umntwana, wajabula kwayisimangaliso, kwadlula isikhathi umntwana angatholakali. Kwaziyano Ishmael, uNkulunkulu wathi akakabi ngimsho, kwaqhubeka isikhathi. I-translation engifunda namhlanje ithi was almost 100. What must be wabona ukuthi ngifana nomuntu osevesi osefile, nesibeletho sikagogo sinaso sesingeke sisabamba. Bese kodwa ukholo lwakhe lwaqina. He was never weak in faith. Uma ufuna ukwazi ukuthi uzobambelela kanjani esithembisweni sezwi likaNkulunkulu kodwa imeko iphika, ngakutshela impendulo, stand in faith. Ukholo indlela yokuma when you cannot stand because of circumstances. Izimo zonke ziphika ukuthi you will make it. Izimo zonke ziphika ukuthi you can still stand. Bese kusho ukuthi ukholo lumi, ukholo lunikeza a solid ground. Ukholo lukulu, it hooked you, lukubambelelise ezwini noma imeko ingaphiki, kodwa ukholo lubambelele. So I'm saying to you, this you must know. Faith is your ability to stand. Faith is your ability to stand. Manje waba sokhulu nowazi ukuthi uyomela nezinto ezingameleki. For you to stand firm, you must be in faith. Isibindi sokuma sitholakala okukholweni, isibindi sokuma noma imeko yempilo ingavumi, kodwa isibindi sokuma usithola okukholweni. I'm going to do another verse for you. Faith is your ability to live. Go to 2 Corinthians chapter number 5. 2 Corinthians number 5. I'm going to share my verse number. 2 Corinthians chapter number 5 verses number 7. Leli lifundeka kanje. We live by faith, not by sight. I know your Zulu Bible says sihamba ngokukholwa, lo hamba ulive, lo hamba uphila. Siphila ngokukholwa, hayi ngokubona. This is to say noma ngabe sibonani kodwa akushintshe ukuthi sikholwe yini. I want to repeat that one. Noma ngabe sibonani kodwa akushintshe ukuthi sikholwe yini. Impilo yethu sibheka okukholweni kunokubheka lokho esikubonayo. I'm going to repeat that one. La ekukholweni sibheka ukholo kunokubheka esikubonayo. We live by faith. Impilo yethu ukholo. Akusikona isibona. Noma singakubona esikubonayo, kodwa uzosithola sikhuluma lokho esikukholiwe. We live by faith. Siphila ngokholo. Siphila ngokholo. I'm going to show you another verse. Go to the book of 2 Corinthians chapter number 4, verses number 13. Listen to this one. Where did I say? 2 Corinthians chapter number 4, verses number 13. Listen to this one. It is written, I believe, therefore I have spoken. With that same spirit of faith, we also believe, and therefore we speak. This is what I must understand. Lana asikhuluma ukukholwa, asikhuluma ukungabaza, asikhuluma ukwesaba, asikhuluma ukuthi abantu bathini, asikhuluma imicabango yethu, sikhuluma ukholo, asikhuluma amandla ethu, asikhuluma okunye lokunye, asikhuluma, sikhuluma lokho esikukholiwe, sikhuluma lokho lento yethu yasekholweni, sikhuluma lokho esikholiwe. Akukho okunye esiyobe sikhuluma, sikhuluma lokhu esikholiwe. This is what I want you to understand. This is what I want you to understand. You as a child of God, I'm closing now. My time is up. I'm just faka nje some closing dessert here. And this is what you must believe. You as a child of God, this you must uphile kona, ukwazi ukuthi makuthiwa ngivula umlomo angizukukhuluma ungabazi. Makuthiwa go and read the book of Job, you'll be amazed. Chapter number 6, I think verse number 24. Uthi Job, ngifundise ukuvala umlomo wami. I saw another translation esho kamnandi, ili nje ngifundisa ukuvala umlomo wami. Ivele isho kanjalo. Job said to the Lord, ngifundisa ukuvala umlomo wami so that ngizokwazi ukuthi where I have wronged. So this is to say, ungalingi uvula umlomo kanti awufuni ukuba nalokho ozovulela kona. uJesu wathi, you shall have whatsoever you say, uzoba nalokho okushoyo. La ekukholweni asuvula umlomo unless uvulela lokho esikholwe yikho. Asikhulumi, asikhulunyiswa ukwesaba, asikhulunyiswa ukuthi abantu bayakhuluma, asikhulunyiswa ukuthi sezwa kushiwo, sikhulunyiswa ukuthi sesikholiwe. Make wakholwa, then you begin to speak. Confession is to agree with that which the Lord is saying, with an expectation that it shall be your portion. So this I say as I close to you, mntana sekhaya. Now kusuka namhlanje aze uJesu azabuye, faith is a lifestyle. Faith is a principle. Ibhale phansi lento. It's a principle of all times. Called. It's a principle of all times. Faith is a principle of the system of the kingdom of God. Umgomo osebenzayo endleleni yokusebenza kombuso kaNkulunkulu, faith. Faith is a working principle. I showed you in the book of Hebrews chapter 11 verse 2. It has been tested, proven to be working. The elders obtain a good report about it. The last thing, faith is a standard for a believer to be a believer. Awukwazi ukuba ikholwa unless you are in faith. Mntana sekhaya, it is livable, it is possible. It's called faith. It's good result, it's good life. It's a victorious life. You are more than a conqueror. Kulokukholwa. This is our victory. So is our faith. Make sabasokholweni sibizwa njengabanqobileyo. Make sabasokholweni sinokuphila okuphakade. Sabasokholweni siphile nasey'fweni zethu. Sabasokholweni sikhululiwe. There's no way Hallelujah. that this principle ungahlangana nayo ingakusebenzeli. Buza kumsimama. It's a working principle called faith. Yabasebenzela balikholwayo. Take these words and apply it to your life. And your life will never be the same. We love you so much. We shall meet on Thursday, 6 o'clock, as we'll continue with our subject of faith. This is a working principle. Put it into practice. You'll be amazed. God bless you. We love you. Amen and amen.